Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». 20 минуҭ ирылагӡаны ишәҳардыруеит ари амчыбжь иаҳнаҭаз ахҭысқәа, амш злабеиаз ажәабжьқәа. Угәы бзиаз, цәыббрамза 2-тәи асабшазы, есышықәса адунеи атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит раԥхьатәи амедицина ацхыраара лас амш. Индиа атәылауааи аԥсуааи рнапқәа еилаҵаны аус еицыруеит, Аҟәа иҷыдоу амаҭәақәа ахьырӡахуа афабрика ҳаҭааит. Абарҭ егьырҭ атемақәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аамҭа иахыццакуа аԥсеиқәырхара иашьҭоу амедицинатә цхыраара лас аҿы аус зуа аҳақьымцәеи афельдшерцәеи роуп. Амедицинатә хырхарҭақәа зегьы хадоуп, аха ацхыраара ласы аусура зынӡа даҽакуп. Русураҿы изықәшәо аҭагылазаашьақәа еиԥшым. Иҟоуп иуадаҩу, иҟоуп имариоу, аха зегьы еидызкыло аԥсеиқәырхара ауп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәатәи амедицинатә цхыраара ласы астанциа. Урҭ мышктәи русура Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Скорая слушает. Говорите адрес. Имама Шамиля, дом 6, квартира 90. Фамилия и что случилось? Ирласӡаны ацхыраара аҟаҵара, аԥсреи абзареи ирыбжьагылоу ауаа рыԥсқәа реиқәырхара, мгеимцарак рыбжьара ахәышәтәырҭахь рнагара, уахи-ҽни аҷаԥшьара, абарҭқәа зегьы знапы иану ацхыраара лассы аҿы аус зуа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи роуп. Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лассы астанциаҿы уахгьы-ҽынгьы агәыԥқәа ҷаԥшьоит. Еилых ҟамҵакәа ацхыраара зҭаху зегьы ахаҵгылара рырҭоит. Шьыжьнаҵы ацхыраара иаҳәоз рхыԥхьаӡара хәҩык рҟынӡа инаӡон. Аҭыхрақәа рымҩаԥгара ҳаҿнаҵы абригадақәа рҽеидныԥсахло аусура иаҿын. Была высокая температура, отравление, и в инфекционную больницу госпитализировали. Да, мы сейчас на вызов. Аҟәатәи амедицинатә цхыраара лассы аҿы ирымоуп аа-машьынак, инарзынаԥшуа дара зегьы иахәҭоу амаругақәа рыла еибыҭоуп. Идавлениоума, ишьақароума, ишоуроума, зегьы-зегьы анушәалак, зегьы-зегьы абри иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылаӡам, уиаҟара ушьҭа дирҵысра ауеит ҳәа убри зегьы шьақәыргыланы аҟаҵалак, нас уи анахыс, асакаса захьӡу, данҵаны ашьшьыҳәа амашьынахь дымҩаԥыргоит. Убри аамышьҭахь нас ауп ашьшьыҳәа ахьӡу ахәышәтәырҭахь иандәықәло. Иҭышәантәалантәи анаҟауҵалак, нас ашьҭахь дымҩаԥугоит. Ацхыраара лассы астанциа аҳақьым хада Аслан Џьапуа иҳәоит русура шымариам. Аиҳаракгьы аԥхынтәи аамҭазы уахыки-ҽнаки иалагӡан 40-ҩык инарзынаԥшуа ацхыраара рырҭоит, аха рыцҳарас иҟалаз, зусура аанзыжьуа рхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит. Аҳақьым иҳәоит уи еиҳарак руалафахәы ишадырҳәало. Амашьынаныҟәцаҩцәа, афельдшерцәа, аҳақьымцәа, абри акурорттә сфера зҽазҭаз рацәоуп. 10-ҩык инеиреиҳаны аколлектив аҟынтәи сынтәа ицеит ауаа, абри иаатуа ҿыц асасааирҭақәа рахь, апансионатқәа, асанаториқәа рахь амедпунктқәа ахьаадыртуа ауалафахәы иршәу уа еиҳа еиҳауп. Ус акәзаргьы, ҳҭагылазаашьа шыҟоу аԥхынра, ҳаивҵамхо убыс иаҳхаҳгеит аусура, убри азыҳәан аколлектив зегьы-зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, иахьа уажәраанӡа аус зуаз зегьы-зегьы. Абыржәы ижәбон ааԥхьара анаҟала абригада рҽааизганы ишцаз. Урҭ ачымазаҩ ацхыраара лассы ишаҿу, иаҳҳәап, инақәыршәаны аамҭа, даҽа ааԥхьарак ҳаур, уи азыҳәан аҩбатәи абригада ара иҳамоуп, уажәазы ахԥатәи абригадагьы Аҟәа аҳабла ҿыц араион ҳәа изҿу аҭыԥаны аподстанциа ҳамоуп, уаҵәҟьа ахԥатәи абригада гылоуп. Аихьымӡара ҟалар ауеит, абарҭ ахԥагьы ааԥхьара рыман, ахԥагьы џьара аусура иаҿны аԥшьбатәи вызов ҟалар. Ацхыраара лассы аҿы аус зуа амедеҳәшьцәа иазгәарҭоит рус бзиа ишырбо, ацхыраара зырҭо ауаа рлахьынҵазы ирыду аҭакԥхықәра ду шеилыркаауа. Аҭагылазаашьақәа еиуеиԥшым, иҟоуп иуадаҩу, иҟоуп имариоу. Амҩатә машәыр иақәшәаз ахәышәтәырҭа аҟынӡа инагара даара иуадаҩуп. Иԥсы аиқәырхара ианахьӡалак, ашьҭахьтәи илахьынҵа зегьы хаҭала иаҳныруеит. Ҳазҿлымҳауп ачымазаҩ анаҩстәи игәабзиарагьы, рҳәон дара. Работаю я на скорой помощи уже 12 12 лет, пошёл 13-й. Ну, профессию я выбрала с самого начала, как поступила в медколледж. Мне очень нравится моя профессия. Ну, бывают всякие вызова, бывают тяжёлые, бывают, ну, лёгкие. Мы даже, бывает, потом звоним в республиканскую, спрашиваем, или очень даже люди благодарные, всегда спасибо говорят. Даже, бывает, сюда приходят, благодарят и родственники. Аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵы изныкымкәа, иҩынтәымкәа арахь аҭел иасит ацхыраара иаҳәоз. Иаразнак рмедицинатә маругақәа аашьҭыхны амҩа инықәлеит. Иҳәатәуп, стандартла ацхыраара лассы иаҳәо ауаҩы иҟынӡа амашьына 20 минуҭ рыла инеир шакәу, аха лассы-лассы иҟалалоит амҩа аԥынгыла анрырҭогьы. Амашьынақәа шамахамзар инаскьа-ааскьаны рымҩа аадыртуам. Ацхыраара лассы иаунашьҭуа абжьы анҳаҳауа, ауаҩы иԥсҭазаара шәарҭара ишҭагылоу, амҩа шиҭатәу еилаҳкаауазароуп, иҳәоит Аслан Џьопуа. Иара астандартқәа убыс иҟоуп, ааԥхьара аныҟала нахыс, 20 минуҭ иҭагӡаны ачымазаҩ иҿы ианнеи, убри зегьы иманшәалан, иашоуп, ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха са усазҵаауазар, 20 минуҭ акәӡам, минуҭк ашьҭахь иаразнак инеир иаҳагьы еиӷьми, иаҳа шаҟа ирласны инеиз ацхыраара ҟалоит, уи ҳәарада зегьы еилаҳкаауеит. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳажәлар ираҳҳәахьеит, ааԥхьара ҟаҳҵоит, абри ҳмашьынақәа рыбжьы аншәаҳа, шәылаԥш ианыҵашәа, ҳшәыҳәоит, шәнаскьа-ааскьан ҳнашәышьҭ. Ацхыраара лассы иақәтәоу амашьына рныҟәцаҩцәа ракәзар, рнапы иану аҳақьым иҭыԥ аҟынӡа инагара адагьы, ачымазаҩ асакаса данҵаны дылбаакатәызар дрыцхраауеит. Аиҳарагьы ҳзыргәамҵуа амҩа ҳанықәхо ауп, рҳәоит дара. Если пропускают, мы быстро едем. Ну, иногда так получается, что в светофорах машины, ну, крякалки делаем, не пропускают. Вот это трудности одно. И всё. Больше таких трудностей у нас нету. Я, ну, эту работу люблю. Помогаем, носилки помогаем, ставим, выносим. И до места, до больницы, если надо, перевозки делаем в больнице, на больницу. Аҟәатәи амедицинатә цхыраара лассы рымаҵ ауеит Аҟәа ақалақьи араиони руааԥсыра. Иахьа аусзуҩцәа разымхара шрымоугьы, рымчқәа еизганы, ирнымԥшкәа аус руеит. Аҳақьым хада Аслан Џьопуа иҳәоит, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ишазыԥшу, иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхразы азҵаара аӡбара ишаҿу. Иашоуп, иаҳҭаху, иҳагу, иҵегь ҳус зырманшәало макьана ирацәоуп, иаҳҭахқәо рацәоуп, аха иахьа иаугаргьы изуркуа, аус зуруа аҟаӡам. Аԥхьа убризы аположение ҳҭагылоуп ҳәа сызлагаз ишәасҳәаз акадртә зҵаароуп. Акадртә зҵаара мыӡбакәа, егьырҭ азҵаарақәа ҳзыӡбаӡом. Аха акадртә зҵаара зыӡбо, иахьатәи атехнологиақәа удырманшәалоит. Анкьа абригадақәа ацхыраара ласыхь ицақәоз зегьы рзы ҳақьымк даҭахызҭгьы, иахьа аҳақьым аӡәы џьарак длартәаны, акомпиутер иаԥхьа илықәыргыланы аус иурур, абри инҭыҵны ицоз зегьы-зегьы абригадақәа, афельдшерцәа ҳәа изышьҭоу, иахьнеилак, иахьааилак, рмаругақәа, ачымазаҩ идыркылоз зегьы-зегьы, иҭнахуа иҟанаҵоз зегьы-зегьы иаразнак акомпиутер ахь иаанашьҭуеит арахь. Уа ачымазаҩ иҿы акардиограмма аҭыхра ишаҿу атыхҳәа арахь иунарбоит. Араҵәҟьа аҳақьым днаԥхьан, иаразнак ибоит ачымазаҩ ихьыз. Акардиограмма ҭыхны иалгаанӡа Арсантәи аҳақьым иуҵиҳәартә аҭагылазаашьа ыҟоуп, иҟаҵатәу ахәшә шаҟа ҟаҵатәу, шаҟа ихылаԥштәу, иҟаҵатәу, нас иааихылаԥшны ачымазаҩ деиӷьхазар, ибзиоуп, уа дынрыжьит, деиӷьымхазар, иахьӡу ахәашәтәырҭахь дымҩаԥыргоит. Убри зегь зырманшәало, изырццакуа ацхыраара ҟазҵо ателемедицина ҳәа иоуп. Гәыӷра сымоуп аԥхьаҟа иара ҟаларгьы, аҳақьымцәагьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит усҟан аԥхьаҟа, иаҳҭахымхаргьы ауеит усҟан. Иахьа ҳанхьысҳау, иара иҳацхрааран ианыҟоу, иахьа ианаҳҭаху, иахьоуп иара анаҳҭаху ателемедицина захьӡу. Иахьа ианаҳмоу, уаҵәы 10-ҩык аҿарацәа ааины аҳақьымцәа ҳадгылар, иара ателемедицинагь ҳҭаххаӡом нас. Амедицинатә хырхарҭақәа зегь хадоуп, аха ацхыраара ласы аусура зынӡа даҽакуп. Минуҭк иадамхаргьы узықәхаз узырхынҳәуам, ацхыраара зҭаху иԥсҭазаара ҿахҵәар алшоит. Убри азы дара еснагь аамҭа иахыццакуа аԥсеиқәырхара иашьҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала сабшалазы. Аҟәа аус ауеит аӡхратә фабрика «Эволук», ирӡахуеит иҷыдоу амаҭәақәа. Аԥсацәа ацхыраара рырҭоит Индиа атәылауаа. Аинтерес шәзаҵалазар, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Шәрыхәаԥш, заҟа еилҟьоу афырфырҳәа аус зуа, иҷыдоу амаҭәақәа ахьырӡахуа Аҟәатәи афабрика «Эволук» амаҵ азызуа Индиа атәылауаа. Рнапы ласқәа рыла иҟарымҵо иарбану, ирымҵоу аматериал секундқәак ирылагӡаны имаҭәаны иаашьҭырхуеит. Дара рҳәынҭқарраҿы аӡахра зҽадызҳәалоу еиҳарак ахацәа роуп. Абиԥарала ршьарда иаланы иаауа занааҭуп. Уи атәы ибзианы издыруаз Аҟәа иҷыдоу амаҭәақәа рфабрика аартра згәы иҭаз гәыԥҩык аԥсуа наплакаҩцәа ирылдыршеит урҭ аусура ҳәа Аԥсныҟа рааԥхьара. Идея появилась у моего друга. Он вообще в этом деле большой опыт имеет. Вот он нас собрал, меня, там, в том числе единомышленников. Мы обучались вместе этому делу. И, можно сказать, очень на большом энтузиазме и патриотизме в том числе. Мы вот, как видите, решили и открыли, слава богу, фабрику, и она работает, создали рабочие места. Основные специалисты у нас граждане Индии, но очень большое количество мы для местных людей, почти половина, это уже местные наши люди. У нас качество очень высокое, потому что мы находимся в Абхазии, мы же это всё экспортируем, граница, и у нас двойной контроль качества. Поэтому, если где-то увидите на ярлыке «Made in Abkhazia», можете быть уверены, что это качественная вещь. Аӡахратә фабрика аазыртыз анаплакаҩцәа ирыман алшара Москва ақалақь русура хацдыркырц, аха апатриотизм иазхьаԥшны рыԥсадгьыл аҿыҭбжьы иазыӡырҩны Аҟәа иаадыртит. Уи ала аҭыԥантәи ауааԥсырагьы усурҭа ҭыԥла еиқәыршәахеит. Ирӡахуеит иҷыдоу амаҭәақәа. Индиа атәылауаа инарывагыланы рнапы еилаԥсаны аус руеит аԥсуаагьы. Саҳәшьа исалҳәеит абра аусура ыҟоуп ҳәа, нас афабрика аадыртит аӡахырҭа ҳәа. Аусура бҭахӡами ҳәа дансазҵаа, сахәаԥшып сҳәеит, исгәаԥхозар аусура. Сааит слыцны, сахьааицны срыдыркылеит, исгәаԥханы саҿуп, иашаҵәҟьаны исгәаԥхоит аусура. Уи игәаԥханы данаҿу илымшо ҳәа акгьы ааӡам. Ҳара иаҳҭахны аус ҳуеит, ара мчыла аӡәгьы аус ҳируӡом. Ҳаиҳабыра пату ҳақәырҵоит, ҳаизабзиоуп, сеидру. Шәара хаҭала шәызҿуи? Исрыцқьоит амаҭәақәа. Иӡахны иҳарҭоит, арахәыцқәа ҳрыцқьоит. Нас еиқәаҳҵоит, апакет иҭаҵаны иҳашьҭуеит. Абас иҵегь инеиҵыхны иҟазар бзиоуп, аҭыԥқәа зауа, нас Аԥсны усгьы акрыфарҭеи аԥсшьарҭеи ада, нас ухынҭыҵуа акгьы ыҟаӡам азыҳәан. Ҳара ҳзыҳәан уи даара ибзиоуп. Исгәаԥхоит аусура, иманшәалоуп, аҷкәынцәа ҳаиҳабацәа бзиақәоуп, ибзианы ҳгәы иаахәоит абри аҩыза афабрика аартны иахьрымоу. Ҳаԥсуаа ҳзыҳәан иахьа ижәбоит, ижәдыруеит зегьы ишуадаҩроу аусурҭақәа рыԥшаара. Шәара уаанӡа аӡахра шәнапы алакызма? Аӡахра усгьы бзиа избоит, сара схы азыҳәан ус исӡахуеит, аха ас афабрикаҿы аус сымуӡацызт. Аха уажәшьҭа ҳашьцылеит, иаҳҭаху шаҳҭаху исӡахуеит сара. Аӡахратә фабрика «Эволук» иҭнажьуеит афымцеи асантехникеи, адәыӷбеи уҳәа рзанааҭқәа иртәу аформақәа. Мышкы иалагӡаны ирылдыршоит зегь цыра иҷыдоу амаҭәа аӡахра. Уи апроцесс алагоит абри ижәбо амаруга ала. Ирӡахраны иҟоу ашәага-зага зныло амакет ҭганы анаҩстәи ауадахь ииаргоит, араҟа аматериал агәылԥханы хәҭа-хәҭала иршоит. Уи нахыс аӡахыгатә машьынахь инаганы арахәыцқәа рыла еицырӡахуеит. Анаҩс амаҭәа ахьӡ зҳәо, Аԥсны ишыҟаҵоу уазҳәо ақьаад аҭаны, аҭрақәа ирҭаҵаны, аҵәахырҭатә уадахь идәықәырҵоит. Ниаз Ахмаҭ дызҿу аус дхәыҷы аахыс идыруеит, иуацәа зегьы рҭаацәарақәа рҿы аӡәы идамзаргьы аӡахра дазҟазоуп. Иҩызцәа реиԥш иаргьы аурысшәа иаҳаӡом, аха уи уадаҩраӡам иара изы. Избанзар, усурҭа ҭыԥла деиқәшәоуп. Ирҳауа ԥара ала ихы ибоит, иҭаацәарагьы рышҟа идәықәиҵаша имоуп. I am from India and I am working with this industry since 24 year. Я работаю в такой сфере 24 года. В Абхазию попал чуть больше года назад. Здесь достаточно интересно работать, интересный experience. Работа в Абхазии очень интересна для остальных сотрудников. Здесь их больше 100. Много поддержки от местного персонала, от абхазов. Очень интересное место, красивая природа. Аӡахратә фабрика Евалук Раалыҵ макьанаӡа атәыла анҭыҵ ауп иахьырышьҭуа. Аус рыцыруеит Урыстәыла зыхьӡ рдыруа афирма Техноавиа. Аҭыԥантәи аџьармыкьахь ацәрыҵразы алшарагьы рымоуп, уи азы амҩақәа азалырххьеит. Аӡахра анаҳҳәа, аҭыԥан аус зурц зҭаху ауаа аусурахь ргараан зны аӡахшьа ддырҵоит, анаҩс ауп ацех ианагәыладыргыло. Аурысшәа хәыҷык изҵо, ирықәманшәаланы изҵо иҟоу ыҟоуп. Хәмар ҳасабала аԥсуа бызшәагьы ҳарҵоит, ашьыжьымҭан ҳанааиуама, хәымбыҽхан ҳанцоума, ԥсышәала аԥсшәа еибаҳҳәоит, абзиараз ҳанеибыҳәо, ус ҳаицуп, сыздыруам, даараӡа ргәаартуп. Иаҳа абри рыҟазшьа ауаҩы изыҳәан ргәаартны, ргәы цқьаны ишыҟоу убаратәы иҟоуп. Иҷкәынцәоуп аус зуа, аҿар ыҟоуп, хәыҷык ақәра змоу ыҟоуп, аха рызегьы нас исгәамԥхо ак ҟарҵеит, мамзаргьы рхымҩаԥгашьа ԥшӡам ҳәа рзуҳәо аӡәгьы убарҭаӡам. Шықәсык ауп иҵуа Аҟәатәи афабрика иласу ааглыхра амҩала аус ауеижьҭеи. Аџьаус иадҳәалоу аҭыԥ амаҵ азыруеит 150-ҩык рҟынӡа аԥсуааи Индиа атәылауааи. Уимоу, афабрика макьаназы иҵегь аусура иацәымаашьо ауаа ирышьҭоуп, иаартны иҟоуп аҭыԥқәа. Сара 10 шықәса раҟара даҽа уск сыман, даҽа занааҭ. Исыԥсахырц сгәы иаҭаххеит, нас иалысхит абри аҩыза афабрика. Даара исгәаԥхоит, макьана аҵара саҿуп ара. Иҟоу шыҟоу зегьы аилкаара саҿуп. Макьана исҵоит аӡахцәа рус изҿу хәҭа-хәҭала зегьы ишоуп, иарбан хәҭоу, иарбан аӡахҩы иҟазҵо, убри зегьы аҵара саҿуп. Уи аԥхьаӡа исҵон, аматериал аԥхьаӡашьа сҵон. Асклад аҿы уа срыцхраауан. Уажәы даҽа уск салагеит зегьы сҵарц азы. Иугәаԥхома аусура? Даара исгәаԥхоит. Уҩыза ахаан исымбаӡацызт, исыздырӡомызт, бас исгәаԥхоит ҳәа саҟаӡамызт. Есымша аус зуа аҩтәылак руааԥсыра рыфатә-рыжәтә рыла еиқәнаршәоит афабрика. Хаз-хазы рыкрыфарҭақәа ҟаҵоуп. Уимоу, Индиа атәылауаа рзы афабрика аамҭалатәи анхарҭа рыздыргылеит. Ажәакала, аусура зҭаху изы араҟа иҟоуп алшарақәа зегьы. Ауалафахәы мацара азыҳәангьы уаанкылап. Ҳгәы иаахәо аус ҳауеит, иҭабуп ҳәа исҳәарц сҭахуп. Аиаша азыҳәан, абри зхәыцыз Рудикович Даур иоума, иахьа иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас ауаажәлар ахәыҷқәа змоу роума, аусурҭақәа рырҭеит, даара угәы иахәаша аусурҭоуп, ҳауеит, ҳакрыфара, ҳакрыжәра, уигьы ара иауп. Абра аусурҭа ҭыԥ ыҟоуп ҳәа бауаҳаи? Уи объявление дәықәырҵеит, сашьҭан аусура, избеит, сааит, срыдыркылеит, даара сгәы иаахәеит, ари аҩыза ыҟоуп ҳәа сара Аԥсны сыздырӡомызт. Ианызбагьы аҽны даара сгәы иаахәаны аусура салагеит, иахьа уажәраанӡа абра сауп, аус зуеит гәыкала. Аӡахратә фабрика Евалук ыҟоуп Аҟәатәи акьыԥхьырҭа аҩнаҿы. Уи ахыбра қьырала Аԥсны аекономика аминистр аҟынтәи иргеит. Афабрика зтәу гәыԥҩык анаплакыҩцәа раԥхьаҟа рыгәҭакқәа рацәоуп. Урҭ ируакуп аҭыԥантәи аҵараиурҭақәа руак аҿы аӡахра иазку афакультет аартра, уи атәы ибзианы издыруа аспециалистцәа радыԥхьалара. Уажәазы хҩаха ҟамҵакәа аус зуа аҩтәылак руааԥсыра рҳәоу еиқәшәаны Аҟәатәи афабрика агәҭакқәа нарыгӡоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсараҿы иҟоу аԥсаҵлақәа ахәаҷамаҷақәа рҟынтә аиқәырхара иаҿуп. Аԥсаҵла дуқәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷамаҷа лубает ҳәа изышьҭоу ахәцә ҿыцқәа афоит. Убри аҟнытәи сышықәса аҳәырԥсараҿы 10-20 ҵла аԥҟара рықәшәоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит ахәаҷамаҷа аҿагылара шымҩаԥысуа, насгьы аҵлақәа реиқәырхара ԥсыхәас иамоу. Аԥсаҵла ӷәӷәоуп, 300 шықәсанӡа инхартә иҟоуп, аха уи иалшоит иара иазеиӷьу аҭагылазаашьақәа рҿы мацара. Еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа аҵла агәыҵә иагәылаланы хәыҷы-хәыҷла иафоит. Убас иҟоуп лубает ҳәа изышьҭоу ахәаҷагьы. Ҩнуҵҟала аҵла аԥхасҭа анаҭоит. Лубает ҳтәылаҿгьы лассы-лассы иуԥылоит. Иара иахҟьаны есышықәса Пицунда Мысратәи аҳәырԥсараҿы 20 ҵла рҟынӡа ԥырҟоит. Лес — это очень сложная экосистема, в ней протекает жизнь многих организмов, в том числе числе энтомовредители. Есть такая наука энтомология, которая изучает насекомых и вредителей. И в нашей сосновой роще есть такой очень опасный и неуловимый вредитель под названием большой сосновый лубоед. Почему неуловимый? Потому что его длина не превышает 4 миллиметра. Он поражает сразу все части сосны. Он, получается, обитает во всех частях дерева, и его фазы развития могут растянуться на года. Поэтому дерево может быть заражено, допустим, в июне, а признаки появятся поражения только на следующий год. Аҵиаақәа рыԥштәы иаҵәаны иаанхоит ашықәс аамҭазы еиԥшразаалакгьы, аха аԥсаҵла ԥырхага анаиулак аԥшшәы аԥсахуеит, иҩежьхоит. Убри алоуп ачымазара ахьны ишыҟоу злеилкаахо. Благодаря современным технологиям у нас сейчас есть дрон, мы обследуем кроны деревьев сверху. Почему сверху? Потому что верхушечные побеги — это лакомый кусочек для лубоеда, и то есть он повреждает именно верхушки, и можно таким образом заметить, что дерево поражено. Но обычно это происходит сразу и быстро, то есть за один раз могут повредиться 10, а то и 20, и 30 деревьев. Еиҳарак ахәыҷ-маҷақәа ирфоз иԥсыҽхахьоу аԥсаҵлақәа ракәын, аха аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа иаадырԥшит, ҿыц изызҳауа аҵлақәагьы ачымазара рызцәырҵуа ишалагаз. Дара зегьы хара имгакәа иԥҟаны ибылтәуп, егьырҭ ирывагылоу аҵлақәа ачымазара рымхьырц азы. По правилам лесоводства, и мы советовались также с экологами, изучали летописи природы, которые велись в советское время, когда работали очень серьёзные учёные. Единственный метод бороться с этими очагами — это удаление полностью деревьев. Речь идёт о столетних соснах, которые достигают высоты 30-35 метров, и приходится их удалять. Причём срочно сжигать древесину и ветки, потому что вредитель откладывает яйца под корой, может оставаться на ветках, то есть это крайне опасно, потому что он может распространиться на другие деревья. Поэтому мы вот так вот внепланово совершаем санитарные рубки и полностью удаляем деревья. Это очень сложный процесс, потому что приходится задействовать тяжёлую технику. Часто это техника, которая нанимается, потому что у нас нет в арсенале необходимых машин и механизмов. Вот. Вручную валим деревья, вручную всё это вытаскиваем. В условиях труднодоступности в нижнем пологе, в нижнем ярусе леса, это всё затягивается на недели. Поэтому это такой процесс очень опасный, и мы стараемся максимально быстро это всё сделать, чтобы не заразились рядом стоящие деревья. Лубоед аҿагылараҿы амаанақәа акымкәа, ҩбамкәа иҟоуп, аха урҭ макьана Аԥсны рхы иадырхәом ҳәа лҳәоит Сабина Лабада. Устанавливают ловчие деревья с приманками, с феромонами, но пока мы не дошли до такого уровня, чтобы их устанавливать. Мы сейчас работаем над этими мероприятиями, как их разработать. Для начала вот сейчас у нас возникла такая проблема, мы занимаемся сейчас расчисткой именно заражённых этих деревьев, а дальше будем разрабатывать какие-то методы, готовиться, то есть вспышки происходят в жаркое время года, это летом. Вот к следующему лету мы должны будем подготовиться и попробовать как-то предотвратить это нашествие, и уже тогда можем сказать, эффективны они или нет. Нет таких мероприятий, которые могут нам точно сказать количество вредителей, есть ли на этом дереве оно или нет, потому что, ну, нет таких технологий пока. Иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсабара ахьчаратә усбарҭаҿы ҵлак ачымазара ахьит. Хыхь-хыхь ианхырҵәа ашьҭахь аԥсаҵла аанхеит. Аҵиаақәа рыхҵәара мҩаԥыргоит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарреи Гагра ақалақь анхарҭатә усбарҭеи иҷыдоу атехника рхы иархәаны. Аԥышәа алҵшәақәа иаҳнарбап аамҭа. Иааизакны, ари ашықәс иалагӡаны аҳәырԥсарраҿы 12 ҵла аԥҟара рықәшәеит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, ҷыдала сабшалазы. Сабшалатәи адырраҭара хыркәшоуа, ишәасҳәоит иааиуа асабшазы сколлегацәа уажәнатә ҳатемақәа ишрышьҭалахьоу. Урҭ ишәыдыргалаша рацәоуп. Сара, Нала Чхьынџьериаԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит. Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.